canal y vamos a jugar un juego nuevo que tengo acá por mi celular que se llama Stunt Wicked Extreme. Es un juego de motos donde hay que ir pasando los niveles. Así que bueno, espero que les guste y le agradezco mucho por los 20 suscriptores que tengo ahora. Les invito a que se suscriban y le den like y activen la campanita de notificaciones para avisarles cuando subo un nuevo video. Bueno, ahora sí, empecemos con el juego. Acá ya está cargando. Se llama Stunt Wicked Extreme. Así que está empezando. La portada es una persona con una moto saltando de una rampa en el desierto. Está muy buena. Tiene un poco acá de como que de doble, así que bueno. Vamos a empezar. Ahí ya está cargando. Ahí está. Estuve jugando un poquito antes, pero no tengo muchas cosas. Solo me pasé un par de niveles. Vamos a hacer el nivel 8. Ya me pasé los dos bosses primero. O creo que no. Ah, no. Este me faltó completarlo. Así que el TB. El 7B. Así que vamos a probarlo. Intentar pasarlo para seguir completando todos los niveles. Bueno, ahí está. Vamos a ver. ¡Willy! ¡No! ¡No! Me morí de una. Encima se me relavió en ese momento y no pude controlarlo. Metí la polvola. ¡No! ¡No! Caí justo así de cabeza. ¿Te puedo creer? ¡Ah! El truco es ir muy rápido y apretar el botón este de resorte. Así. Pasamos. ¡No! Me reventé la cabeza. Vamos por abajo acá. Y saltamos. ¡No! No importa, vamos por abajo. Saltamos por todo acá. Y ahí paramos y arrancamos con todo. ¡Oh! ¡Lo pasé! ¡Uy! Mira cómo terminé. Terminé haciendo Willy. Me quedé ahí. Mira. Vamos a continuar en el siguiente nivel. ¡Tremendo! No. No, me salió un anuncio. No, ¿qué es esto? No. Bueno, acá estamos de vuelta en el siguiente nivel. Lo que apareció ahí es un anuncio. Así que por eso lo corté. Y ¡ah! Me reventé toda la cabeza. Lo hice re mal. Cabeza con Gaule. Arranqué con todo. ¡No! Me maté literalmente. Caí de cabeza así. ¡Puh! Bueno, así vamos de verdad. Y saltamos con todo. ¡Oh! No, ¿qué es esto? ¡Ah! ¡No!
salí volando. No, me quedé abajo de lo tubo eso. No, no quiero calificar. Vamos, ya a nivel 9. Llegamos al nivel 10. Solo falta uno. Bueno, acá arrancamos y tú. Como siempre, en todos los niveles me caigo de esa forma, de esa bobada. No, pero... ¿Cómo sobreviví? ¡Oh! ¡No! ¡Oh! ¡Va! ¡Ahora sí! ¡Oh! Pues. Bueno, ahora sí. Ahora sí caemos bien. ¡Ah! Va. Ahora sí, ahora sí. Hola, oye, ¿dónde estoy? ¡Oh! ¡Ah! No te creo, no te creo, no te creo. ¡Oh! ¡No! Iba re bien. Uy. ¡No, caí! ¡No! Rompí toda la moto. Rompí toda la moto. ¿Qué hay acá? Ropa. No tengo ropa yo. Bueno, eso no importa. Dale, vamos a jugar. No importa, vamos a jugar, dale. Ahora el nivel 10. Terminamos el nivel 10 y desbloqueamos el hardcore del boss final del nivel 10. Así que, bueno, voy a terminar el boss del nivel 10 y se acaba el video. Bueno. No, ¿qué me pasó? Se me trabó todo. Bueno. Se me trabó todo. Bueno, chicos, acá volví. Se me había trabado algo del juego, entonces lo tuve que cerrar y volver a abrir. Pero no importa. Ahora sí, vamos a hacer el nivel 10 y hacer el nivel boss del nivel 10. Y después de eso, ya se acaba el video. Así que bueno. Y... ¿qué pasó? Se me vio retrabado. Pero ahora sí. Ah, no me anda ahora. No, pero sí me anda. Pero retrabado. Pero. Anda retrabado, no puedo ni saltar un poquito. ¡Oh! ¡Es tan rápido! Oh no, pensé que eso era el final. No, me morí. ¡Salto! Y me muero. Salto y me muero. Salto y me muero. Salto y llego y no llego. Yo quiero pasar por arriba, no quiero pasar ahí por abajo.
Es imposible. No, ¿qué le pasó a la cabeza? ¡Ay, no! ¡No! ¡Revit! ¡Ay, por poquito! Salto y ahora sí, esta la logro. Y no la logro. No importa, ahora sí la logro. No, no importa, ahora sí, esta sí. Oh, sí, sí la logro. Oh, gorda Willy. No. Oh, ah. Oh, ah. Oh. Y esos trucos. No te puedo creer lo que me salió. Me la pasé haciendo Willy todo el nivel y estaba haciendo así, papá. Ahora sí, vamos el 10B. No sé qué será. Pero va a empezar. Y va. Vamos a dar la vuelta así. Saltamos acá. Damos otra vuelta. ¡Ah, no! Ah, ahí se rompió el piso. Entonces tengo que saltar. Y hacer una mortal ahí para poder llegar. La primera tranqui. Ok, la logró. ¡Ah! No la puedo lograr. ¿Pero qué hace ahí? ¿Qué tengo que hacer ahí? No. ¿Qué tengo que hacer? O capaz tengo que ir por abajo. No, por abajo también podía ir. Y me morí. Tengo que ir por abajo. Por abajo. Pero sin ni siquiera toque. ¡Y ese truco, loco! Y me morí. ¡Oh! No, me rematé. Ando cayendo. Salto acá. Y me muero. Salto acá. Voy por acá. Me agarro de ahí. No. Ah. No puedo. Tengo que saltar acá. Y... No, así no es. Definitivamente así no es. Ah. Creo que tengo que saltar de acá hasta acá. No. Oh, o capaz que sí. Ah, no, acá no. Ah. No se puede. Es imposible, parece. Ay. No se puede.
imposible. Es imposible. Capaz tengo que hacer... No, pero ahí explota. Capaz que vamos por atrás y arrancamos con todo. Y me vuelvo. ¿Qué hay que hacer? ¡Oh! ¡No! La verdad es que no sé qué hay que hacer. Bueno, yo voy a dejar el video hasta acá. Si quieren que haga la parte 2, déjenme en los comentarios, digan sí o no. Porque la verdad está re difícil, la verdad no sé qué hacer. Pero toco el piso. Bueno. Y por favor díganme cómo hago para salir de acá. Bueno, chao.